Friends, tuni Israel Agriculture Department langa kona kitoh dan ana vekit u hitin, ihetsa ma bang uvin Israel gam hi nel gam ahin, tui ahah ahah jeng, tui hahsatna gam ahin tin, chujeh a hi Israel in nasatah in achihna dungjui uvin, tui ipi ti lah a, desert gam hi ahampa kehna gam soh ding ham ti hi lungthim thutah in ana gel uvin, agam hi neocha ahin, chule population jong lhomcha ahin, ahinla hiche hi ipi ti bol a, agam sunga hi tui peh a, imalam, imalam hile agriculture product lahdoh thei ding ham ti hi amaho lunggel ngaito ahin, agam ahahsat jeh hin technology lampang a hin Israel hi akhangtou mama jingin, mihing hi igenthei a le akiching e kiti banga hi amaho jong hi gam hahsa ahi jeh hin chihna jong hi amaho hi ajat chom be in, chutoh kilhon a amaho langa most challenging khat chu ahile tui lhahsamna pa hi ahin, tui hi ipi lampang a ipi ti bol ding ham ti pa hi aha jil khoh mama jing uvin, agam hi veleu chun nel gam ma ahin tin, hampa kehna ho hi neocha cha ahin, hiche hi leiset a dinga thil hahsa tah khat, very challenging khat ahin, agam hi akeh khat sanga lenjo hi nel gam ahin, adang ho hi nel gam ahi vanga chu thing le song jong chu aum nan ahinla, hiti behseh chu gamdang toh kibang dih pon, hijeh hin Agriculture Department hin nasatah in pan ala uvin, tui khanglen a kona tui jopdoh a agam a hi supply bol ding ti chu ahin, amaho langa tui nen jong hi free in amaho lhun pon, tui nen ho jong hi hoitah a ikhat in chu map hi veleu chun Negev desert kiti hi Israel gam keh khat sanga lenjep hi nel gam ahin, ahinla hiche lai nel gam hi ipi ti thingna louna kehsah ding ham ti hi government in nasatah a plan abol a, chai tui khanglen a kona tui ajopdoh a, mun danga tui akhol a, hitia hi filter abol a, salination kiti tui filter abol uva, hiche chu don thei dinga semdoh ding pa hi tohgon nasatah in anei uvin, chutoh kilhon in amahon jong ajo chan in abol uvin, tui lampang hi Israel a lhasam lou hile ana supply uvin, tui khanglen a kona tui alo uva hiche technology sangtah mangcha a tui hi aumlouna lah a supply bol ding, chule mi chenna a lhasam lou hela tui hi don thei dinga semdoh ding ti pa hi angaito uvin, angaito dungjui uvin a success mama jingin, amaho dinga thil dang dang sanga most challenging khat chu ahin, chutoh kilhon in alolhing mama uvin, hiche hi veleu chun lai tui khanglen Mediterranean Sea a kona tui hitia hi ana la uva pai a, hiche agam sung langa hi ana lahlutna langa hi filter abol uva, hiche a step a step a filter ana bol uva, hiche dungjui a hi mipi in kimanchahna a don ding hihen lang, chule domestic use, personal a tah kisilna ahilou le thil dang dang suhthengna a tah chu kimang ji a, hoitah a filter a best best a hi hoitah kibol ahin, nasatah a tah hi tui a supply. Mun danga chu hile tui chu ahi ding banga thenga um jing ahin, hiche chu la Israel a chu, chuti chu ahipon. Tui khanglen tui chu hoitah filter a kibol kit lou a le, ama chu chi al ahi jeh chun direct a kimoh don thei lou ahin. Chi filter bolna dinga step tampi lut ahin, achaina le don thei dinga tia hi ana lahdoh jiu ahin tin, hiche chu iga mu thei diu ahin, tua hi don thei a kisemdoh ahin. Akilahdon a filter kibolna chu veleu chun tui hi anen anen jing ahin. Anen vanga hemo hin amo lun mangsah pouvin, alunsah kit uvin thil dang danga tah hi anen ho lahdoh kit uva, anen ho jouse hi chemical asoh kit uvin, hiche hi thingphung lah a anen ho hi asung kit uvin, hal dan in aum kit in, imacha Israel a hi kipai lou ahin tin, thil waste product ti taute anen aboh ho jouse jong hitia hi hoitah a kilakhom kitna, thil ajahna ding um khat na kibol kit ahin. Israel hi technology asan toh dungjuiyin imacha hi free a amo um pon, imacha hi kimoh pai a um pon, a value aum soh kei in, tui jong atheng jong manna dinga um, anen jong amanna dinga um, anen a kona ipi lahdoh thei ham ti hi ahi kit in. Hijeh chun agam hi desert gam ahi vangin tun technology asan toh kilhon in agam jong thingna louna ahung kehdoh cheh cheh tan. Gamdang a chu ahile kum khat na hi thingphung hi ijat ham khat kituchai, deforestation um ahin, ahinla Israel hi kum seh le hin thingphung ijat kitudoh ham, a million lang kitudoh ahin, hitia hi government in initiative pat hoitah a ala a, tia hi technology lang hi amanchah a, tia hi tui lampang hi hoitah supply abol a, agamsung hi thingnah louna kena lou jouse jong kesah ding, desert gam jouse jong thingphung kesah ding ti hi plan ahin, chea hi amaho dinga important pen chu ahile tui, tui pa hi apoimo pen hi jing tan, ajeh chu tui aum ahile ima jouse keh thei ding ti hi amaho lunggel dan le kinepna chu ahin. Hijeh chun hiche tui langa mopohna nei department in hoitah a pan ala ahin, gam danga chun tui eiding bang anen jeh chun koimacha in eiding bang tah in government in pan ala pon ahinla, Israel hi ahile tui hahna gam ahi jeh chun nasatah a pan lah lou uva le ipi ipi chan khat a genthei ding ahin. Amahon jong thutah tah le ahiding bang tah in pan ala uvin ahile, gam dang ho tobang louvin khangtou mama jengin, mun tina hi tia farm leiya thil kitoh banga hi vetkol jing, thingphung sungkeh ho jong tia hi amun muna pai a supply abol uva, anche long hi henlang ipi kitohna hijongle tui hoitah government in avetkol jing ahin. Government in budget a aha suhlut pen hi neh le chah lang adohdah sangin tui lampang, water department ti ti hitan tin langa sum asuhlut hi atam pen lang ahin. Mun dang danga chu ahile budget chu government in kai tinga le military lang kahepoi, thil dang dang ti ho in aha focus uvin. Israel a vang hi a most focus pen ahile tui lang hi aha focus pen in, bana military lang hi hung hi in. Bana technology lang hi ken hitin akihom in. Hichea chu hetdoh thei chu tui lampang hi government in aha chepi dan chu kihen. A technology man dan u veleu chun video a kona hi namu thei diu hin tin, thil gam danga umlou, umsa. Chule thingphung ho kijen dan, kivetkol dan, a diagram ho chu veleu chun namu diu ahin. Tui hi pai ahin, mun tin ahin, gamla hihen lang, park hihen lang, chule farmland hihen lang le tui apeh nau hi, tui hi tampi pi akikho pon hiti hin, amun tina avat avat in, vat khat khat in ava in, tui hitia kikap jing ahipon, hiche hi, hiche a tai ol ol a mun tin hi, hitia hi va a, na thingphung ho in achop ji ahin. Hiche hoitah government in avetkol a, mihing banga avetkol jing ahin. Agam danga chun ahile, thingphung khat chu ile lutna ahile, keh jing, kisat dih lel keh ahin. Chutabang chu ahipon langa hi, mihing value banga thingphung hi kigel hin tin, thingphung gasat lhu ahiloule kichepna anei ti ho jong aumpon. Hiche hoitah a, mihing hinkho banga preserve abol uva avetkol u ahin. Chule thil dang danga, anche lou hing gahtu kiti jong hi method lampang hi ajat chom in. Thingphung ahilou le anche lou hing kibol dan jong hi technology hi ajat chom in. Israel technology hi leiset a dinga jat chom beh technology khat ahin tin. Nangho navet dan uva net u thua najah tei diu katahsan in, hichu Israel in tulai ho jouse hi veleu chun nial gam ngan chang ban neicha hi hung eng ahin. Tia hi thingphung kitoh a, supply kibol a tui, tia hi thil kena lou, hampa kena lou jouse jong tuhin ahung keh tam cheh cheh tan, akum akum alha alha in, tia hi nial gam hi hitia hi ahin vetkol u ahin. Mabana jong hi Negev Desert, hiche lang ho jong khu, hitia hi ahin bol diu, abona thingphung ahilou le anche lou hing tuna aman ding ti hi government policy in. Tuhin ijat percent khat hi alolhing tan. Tui supply jong hoitah in abol uvin, pontho tah in apong uvin, hiche ahin. Hiche tobang natong ding ahin, gamdang a kona mi employee ala be jiuvin, natong hat, alan chu Pangal, ahilou le Indian, ahilou le mun chom chom a China ho jong alauvin, hiti hin gam jouse a mi adong khom uvin. Desert gam tila, desert gam chu tuhin palm tree, lusu phung umna ngan changin ahaidoh uvin. Hiche thil kitoh hi value um ngan changin hiche lusu ho, ga ho hi export abol kit u ahin tin, agam hi aneo vangin anatoh hi ahoiyin, hiche hin a economy, amaho economy hi asang mama jingin, currency u jong hi Akhi cheh cheh pon akal cheh cheh in India banga chu ivet na le gal aum ahile economy down ahin. Ahivangin Israel a hi gal aum a le economy hi sang ahin. Ajeh chu amaho technology lampanga akhantou jeh u le achih jeh u ahin economy lang hi amaho hi anem suh hih uvin gal anei u jongle imacha atong khapon. Hitia hi agam gasoh u jouse hi export abol uva, mi gamdang ahapeh doh jeh u hin amaho hi a currency u hi, a economy u hoi jeh in currency akim pon akhang cheh cheh jingin. Kum nga kum gup che jouva currency chu le 1920 ahin tin, chule India sum a gasei dinga shekel khat chu 19 rupees, 20 rupees ahin. Tua gal um laitah hin ijat hung kal tam tile, amasa chun lhani lhathum masanga chun 38, shekel khat hi Indian rupees 38 ahin, tuhin neokhat bou ahung kim jep in, tichu tuhin 33.34 aphakit nalai in, nasatah in akhang in, amachal dan tichu ahin. Chulai a veleu chun hiche lai mun u hi, veleu chun southern langa amachal dan dan hi, hichan geiya hi masanga nelgam chu tua hi engsel a lhau ahitan tin. Chule amaho hin greenhouse technology hi ahapan chah uvin. Mun tum khat na thil atu uva ahile itia abuh ding, a eng, ponbuh a eng kikhu ho hi mun tina aum in tin, plain, Israel te cheh dan jat chom dan chu phailei kiti, plain ho hi chen in akimang behseh pon. Themkhat ahung ken hiu hiu, hills kiti ho mol lang joh ahin city ho um jin tin, ajang chet chet ho hi farm lei ho ngan changa um in, chule Muslim pangal ho chenna jong hi atamjo ajang in, ajeh chu amaho hi agamsung mi ahi vang uvin Israel ideology hi accept be pouvin, amaho hi against ngan changa um u ahin, ajeh chun amaho chenna ho plain in chule anche lou hin kitona farm lei ho jeng hi plain ngan changa kitu in tin, a technology san toh kilhon in agasoh ho ahoi thei in, thil ima jouse hi agasoh hi ahoi in, ineh a jongle akidam thei in, ahoi mama jing in, ginchat loupin. Gamdang a chule chemical akijah a le mihem a tahsa a dinga dammona ahilou le lhahsamna ahin. Israel a vang hi technology jat chom dan dan chu chemical akijah vanga hi tahsa effect lou ti jong um in, hijeh chun bazar a anche lou hin kijoh, neh thei kisem, chapang a ding henlang alen a ding a kisem jouse hi damtheina ngan ahi in, mun dang a tun tekah mun India langa chu ipi neh thei thei kisem ham, abang khat le dammona, abang khat na le fake nga kisem a ipi ipi ham kihal, anchang jong plastic nga kisem ti jong um in. Israel a hi hiti chu umlou, ima jouse hi hao toh kitoh a theng sat sat jeng, ineh chah jong damtheina ngan, koimacha adammo behseh kiti ho jong hi akihepon. Chule amaho hi India langa ahilou le gamdang dang a natna jat chom chom ho kiti dang koimacha hi ti ho hin amaho dammo pon. Ajeh chu asunga anche lou hin kisem ho, hiche jouse hi damtheina ngan chang ahi in, a technology hi ahoi mama jing, government jong akisuh in, hiche hi agasoh jong ahoi in. Gamdang in chun atamjo hi hoitah a vetsuina umlou a, amu itu lutna le aga kine jing ti chu ahin, hiche chun koimachan proper care hoitah a jen le ti um behseh pon. Chule aga ho lungin ane kiti ho, amun kiti ho, ti um in Israel hin hiti ho hi aum pon. Bazar a jong thil ahoimo ahile apai chat chat jing u, hoitah security, food security langa mo pon hoitah check abol uva, validity, chule aga hoi talou, amun thim ham, akijuh khong lou ho, ti ho jouse jong hi hoitah in akiveng tum in, akisutheng sat sat in. Chule Apple ho farm lei a hi natohna hi technology asang mama jing in, chule AI amangcha uvin, robot ngan chang kimangcha in. Chapa Apple lon ho a jong AI kimangcha in, mihing in akhut in abol pon, machine ngan AI ngan chang involve kibol a, AI atoh uva machine a hi amaho hin anche lou hin detect abol thei uva, hiche hi aga ahi, hiche hi ana ahi, ti ho mihing banga tah hi detect abol a, amaho machine technology ngan chang in atoh ahin, mihing population tamtah akigui a natong um pon, hiche farm lei a jong hi, hiche AI mangcha a technology ngan chang a hin akitong ahin tin, chuti lou a jong natohna ding AI kiha manchah vang a hin mipi a dinga natoh ding adimset kit in, agam hi akhantou dungjui hin natohna ding jong atam in, tun gamdang tabang ga hi henlang hile, hiche nelgam a hi technology ahilou le ipi ham mihing natoh nung kinsuna ding hi tamlou ding dol tah chuin, ahinla Pathen phattheiboh ahi toh kilhonin mihing acheng ho agam neite hi aching mama jiuvin, proverb ma thuchih a ipi kisei em itile Pathen hetna chu chihna bulpi ahi kiti bangin Israel te hi Pathen umpi le Pathen deilhen ahi nau toh kilhona amahon jong Pathen lungdei lam a na atoh jiu hin Pathen in chihna apeuvin, achihnau hi leiset midang ho toh akibang pon, amaho chihna hi jat chom beh ahin, leiset mihing dangin aneilou chihna aneiyuvin, hijeh hin atoh atham u nang hile gamdang ho toh akilou pon, nilgam hi kihinsona dinga hahsa tah ahin, hiche laiya gamdang ho sangsanga kihinsona dinga hin heidoh kiti hi thil bei ahipon, achihnau chule ahatnau, abol theinau hi mudoh thei in aumin. Tichu ale langkhat a Judaism sakho a ga jildoh thei dinga sakho a kihilna khat a khu ipi um tam, Rabbi ten asei u chu ipi ham itile, ipi jeh a chu Pathen in Israel gam chu nilgam khelkhel ana pe ham, thingna louna ahilou le ima jouse, ninna gam, tamna gam asuh thei hilou ham, atin. Bible a hoiju le bongnoi lun akitin, ahinla nilgam hi vetna hile, eiho leiset mihem tahsa gel dinga hi hoiju le bongnoi lunna chu hi mongmong lou ahin. Ahinla hiche a hi Pathen in ipi ham namdang ho avetsah nom chu ahi ahile, Israel hi Pathen umpina le Pathen thahatna hing jou ahi bouve, ti pa hi avetsah nom hintin, hiche a hi Hashem Pathen atahsan jeh uva, Pathen in phatthei aboh uva, nilgam jong chu leiset man tamtah le value umtah asohdoh thei dan hi Pathen a kon ahi ti hi namdang ten jildoh a nang mu hen. Pathen in akithopiu ahi, Pathen in aumpiu ahi, achihnau hi Pathen in apeh mong ahi ti pa hi namdang ten heu hen nang geldoh u le ti hi avetsah nom jeh a chu Pathen in nilgam imacha kelouna, koimachan imacha ding atilouna gam chu apeh khelkhel ahi akitin, ima jouse hi ajeh um ahi ti chu ihet soh kei diu katahsan in, hijeh chun hiche jouse hi Pathen kithopina jal le Pathen hatna jal a Israel chaten ima jouse hi agam uva aumlou jouse aumsah uva, gamdang a um jouse jong Israel a aumsah uva, technology sangtah mangcha a hitia hi Israel gam a ngaichat jouse hi akimulou umlou a abol u hintin, technology san dan chun veleu hen hiche patphung, cotton, hiche patphung ho jong hi veleu chun, akhat jong hi gamdang a chu hile akong lentah tah ahin, hilanga hi veleu chun akong neocha cha in, ahinla a productivity khu veleu chun ahoi ahoi jing ahintin, agam a hi imacha kivat lou a supply thei ahin. Tun anchang kitona, chang kitona ho jouse veleu chun mihem khat chan natong namu lou diu ahin. Machine ngen changin na atoh ahin. Atoh dungjuiyin imacha akivat a umpon, phailei kibol dan, chule nilgam a ipi ti hichan geiya hi Israel in technology amancha a ima jouse hi ningjan a lha thei ham. Ijou a nilgam umdan ho chu ga veleu hen chulai a changphung ho, gehu phung ho ahin satsat dan hi kilom nasah lou diu hintin, namit a hung veleu chun natahsan diu ahin. Kei jong kalhun tile chun kalung adongin, hibanga gothe thu ahi, hoilai a anchang ahilou le kila a hibanga hi ningjan a kila jing ham ti kana lungdon kei in. Israel in gal anei jing vanga tuni chan a hi neh le chah lampang ahahsa tai. Ahilou le kimanchatna ding thil le lo hiche chu gamdang a hung tapon ahahsa tai ti akija khapon kum ijat ham khat gal anei vang ahin. Ajeh chu Israel hi self dependence tabang ahin. Ama koimacha gam chunga ama hin ipi ham, depend na, hitia ga kingaina anei pon. Imacha lungkham lou hel jeng ama hi. Anchang lampang, gehu, neh le chah imacha lungkhamna anei pon. Ama hi self a dinga sustain, ama le ama kihinso thei dinmun a hing ahin. Pachat umtah ahi, agam aneuvin, agam desert gam ahin, ahinla technology a koiman apha jou poi, amaho hi neh le chah lam, imacha lampang le imacha lungneona aneilou ahi. Hitia hi ama hi akisong mama jengin, akisonna pa hi mihing leiset a kisong ahipon. Tahsa boltheina kisong ahipon. Pathen in eiumpiuve, Pathen chate kahiuve, namdang ten ipi sei jong na Pathen hou adih poi, idudan idem u jongle ka Pathen hou hi adih in, ka Pathen eiumpiuvin, kalhahsam lou diu, kathi lou diu ahi ti hi amaho chepi ahin. Hiche dungjui chun Pathen aumpi in Israel a itobanga neh le chah gentheina, kimanchah gentheina ti jong najah khah lou diu ahin. Janlhah dunga news a jong chu US President Donald Trump in statement ipi ahin am itia le Israel te jah dinga chu America umlou a le Israel te hi nahin jou lou diu, nachah thei lou diu ahi atiuvin. Chutoh kilhonna Benjamin in ipi asei em tile, leiset a koima chan Israel hi backup bol hih jongle kachang uva kapan diu, kachan uva kahin diu, kachang uva na katoh diu, imacha lungneona kanei pouve. America in nei backup hih jou leu chun, imacha khoh kasa pouvin, lungneona kanei pouvin, lhahsamna kanei pouve. Pathen kalang uva apan ahile koiham kakichat diu, tia ama hi pang ahin tin. Adih chun aga kisei le US technology lampang, scientific lang hihen lang, agriculture lang hihen lang, war tactics jong le abon a hi Israel idea ngen ajah u ahin. Agam a jong scientist hihen lang, aminthang lekha them, technology lampang a jouse atamjo America jong khu Jews ngen chang ahin. Amaho jouse khun ahin dalhah nikho le America jong super power hina kona kem intin, imacha hilou ding ahitai. Hiche khu ahet lou jeh in aman deidei kisei intin, akisei in, ahinla Israel in chu chu imacha nagelpi pon, ase behseh a nung kampau alha poi, kinung nopmopi nei le ti jong anei dih pon, ahinla aman asei chu ipi ham itia le, keiho jong kachang uva kinso thei kahi tauve, nei kithopi hih jou leu chun akhoh poi, tia sei kit ahin tin. Hichu Israel te lungneo lou dan ahin. A technology lampang chu, hichu ihet u katahsan in. Israel a hi datmo umtah khat chu, hibanga agam neo a, hibanga natohna ding hi, atam dan dan le achih dan dan a chu Microsoft chule computer lampang a jong technology asang mama uvin, asan dungjui uva chun ginchat lou pipi in China lang, Taiwan lang a, chulanga kona robot parts kiti ho, mobile ahilou le thil dang dang langa asem kit uvin, a machine pa, software pa asem uvin, ban le athot kit uvin, gamdang hon ana kichoh kit uvin, phat le final product aso jiuvin, tun radio, TV, mobile kiti ho jouse hi, a motherboard ho hi, chulanga ana kiprocess kibol Israel a hi, cheu ti ngai le, langkhat na China langa kipedoh kit, amahon finishing abol u. Tobang khat chu ahin, Israel hi gam neo vanga nuisat ding ahilou dan, chih dan chu hichan geiya chu nasa ahin tin, tua video a ive leu chun a technology man ho jouse jong hi namu diu hin tin, nuisat thei ahilou dan, anasat dan dan chu hichan geiya hi nasa ahin tin, gam product jong hi amahon jong ane jou pouvin, chumala chu nearby country ho a athotdoh kit uvin. Laiya an chibol dan ho chu hing sat sat jing, atona ho jong chu veleu chun kisuh ser ser jing ta hi, insung khat na ta ha vet kol uva lunglut tah a toh hin tin, hiche hi technology san dan pa chu neokhat ihet diu deisah a chu kan tahdoh hin, chule Apple kilona technology hi hoitah in veleu chun tobang hi namo mu kha behseh lou diu hin tin, AI thahatna ngen a manchah ahi. Technology langa jong sang u, military langa jong sang u, chule agriculture langa jong sang u. Hitia hi war record na mo hi kum seh le miching mithem kitetna mo jong hi Israel te jong hi jao jing kei uvin, Israel te lhu hi jat chom beh koima chan aman kha lou beh beh. Idea technology aman jiu hin tin, hiche hin mo hi chihna lampang hi amaho powerhouse ti di tan tin amaho kipe abang jingin, Apple kilona ho chu ga ve leu chun namu diu hin tin, chomkhat ga ve leu hen. Hitia hi machine in atoh jia, an lo jou tile asop theng uva, checking abol kit uva, ahoilou um checking abol uva, hiche phat le an ju doh jiu hin tin, channel jao nailou nam uva le subscribe neina bolpeh uvin lang, mabana Israel news ho in jao jing kei diu hin tin. Tea plantation, chana phung kitun hi aum in. Chana jong hoitah in ve kol uvin, akena mun hi ve leu chun kilom na sa lou be diu hin. Hivang a technology san dungjuia chu eiding uva umlou kha jong umsah thei. Ti hin, chulai hi ve leu chun, AI kimangcha kona, chu machine hi AI mangcha kona abol ahin tin. Bol dungjuiyin, alolhing mama jingin, chi hile tea, chana phung ahin, chana aji ala ahin tin. Machine natoh dan chun ve leu chun. Kopi lei, kopi kisem chu hoi dan dan chu gamdang a hal hoi tah tah umna phung a sanga hoi jo ahin, technology man u chu. Alum sese an man koi doh jing. Technology man u chu thip dan dan chu. Agriculture lampang a machal lheh jingin, chu kopi ho, kopi lei ho ahin tin, kei jong khatvei kamu in, kavet nom mama jingin, kopi ho jong hi len a len thei, dong sat sat jingin tin, imacha dammo na thei jong umlou, lungin aneh a hoimo ti jong aumpon, aphat cha najuh doh uvin, aphat cha in akineh in ahoi mama jingin. Technology san toh kilhon a thil le lo kineh ho jouse hi kasei banga chun ahoi mama in, hiche hi kopi farming kibolna a, an lo dan ho le an juh doh dan ho, machine a chalai dan ho ti chu ahin tin. Israel a hi mun dang a chu ila vaicha hon an milei abol ahin, Israel a hi le ahaosa bouvin farm lei anei jou ahin. Ajeh chu farm lei bol a le hoitah a halpi ding, hoitah a jan ding, tuipi ding, lentah tah kibol in chu chu mi genthei hon eiho tobang kibol jou pon. India langa chu ila genthei chacha in. Chu chu bol in adang toh ding ahipon, langa hile hiche tongthei ho chu milen milal sum le pai nei ti ho ahin. Akikheh dan pa chu ahin tin. Tila chalai lah jong hi nial di ana hi in, tun a eng sel sel tan, an che lou hing a keh tan, masang toh jong kia khi mama jing hi jo le Israel hi gam nom tah hung hi ding, gam loupi tah hung hi ding ahi. Ti hi na he chal chal u hitin, koi tabang ka page hi, ka WhatsApp, ka Facebook page hi hen lang, ka YouTube channel hi jong le follow nailou, subscribe nailou, lungset in na subscribe pi uvin lang, akipan til kahi in, kei jong asei ding dan imacha ka thim behseh naipon. Chuchun subscribe in follow pi uvin lang, mabana jong, chuti lou jong adang dang ka vana ho a kan kap jing ding, kan tahdoh ding in tin, nangho dinga vet nom tah ahi ding ka tahsan in, chuchun na ngah hat uvin lang, ti chu kan sei nom ahin tin. Apple phung jong nem chacha, hivanga ga boh let let jing, sang tah tah a kal ngai lou. Dim jing e. Sei di bai e, neh di tam nan nan chu.